Guys, tuni nikho hi keiho Pu Son tah chapa hon ni chomkhat kahung um tauvin, tuni nikho hi kipa um tah in keiho lah a mi phabep in sponsor eihin bol uvin. Hiche a hi Golhang Dinesh lamkaina sponsor kamu u hin. Hiche a hi tuni hi vohsa kahin kon diu ahi. Hiche hi ga veu tin. Golhang ma hin sponsor ama lamkaina kamu vang uva ama hin vohsa neh lou hin na. Hiche hi vohsa ahin, hiche kahung kihon diu hin. Tha lang hitan. Hiche a hi tah chapa minin. Nang ga veu no. A minin pias to. Ipi ipi ham alu ho ahi ne. Guys, wow, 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 wow. Ele, chilanga hi Mister Gocha. Ave pa hi. Ele, langa hi. Anjo a kisei sei pa chun workout abol in na. Fitness hong angai in. Workout bol to akop ahin. Hichu ipi ba bol ji ham. Chi masala hin na. Ai, vohsa, nasta kahin kho diu hin. Ipi hile chomcha cha ka kimanchah na ho vlog chomcha cha kahin bol diu hin, abul a phat na chain chan gei na veu te ong. Thing, Vivel, dishwash. Tua hi. Post a mi phabep in, neh le chah ding semin duty polai um uvin. Bu vang hi. Khosung chilang peh khu na, chunglang peh khu. Chilang a khu. Bu vang ka kidop diu hin mess a, common mess ka dom in. Tua hi. Mi thum ka che uvin, post a kon in. Lai hi masanga ground ahi na. Ave ve lang. Lang khu le. San te lang. Hey. Guys, ama hi ka ve vo. Hi, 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 hi. Ai, bu dom a ka che diu hin na. Nasatah ho khat kakisei to ve, ga ve. Hello, pa. Ne di la hi ne. An jang na. Hoi an chu. Mo to ma chu na chu ni. Na mo. Okay. Hiche khosung ahi na. Lai jong hi in khat um in. Hinla. Ai, mi vang um tapon na. Khonai to kya nai behseh je, mi um den ngai um ta. Khosung hi khonom tah ahi, guys. Akho min vang kisei pon tin na. Somewhere in Kukiland. Lunghang ahi mo. Tehse pao ga thon te khoi. Viewers ho. Hiche video hi kisem hi. Abul a kona chai chan ke. Ana ve so kai di kicheu vin he. Okay, okay. Ai, Kukiland kango. Gai na gai. Ai, talang abang hi. Mi a um in na. Na ve tin. Ai he. Mason tu. Chapa ke. Ichi che phat hin nai jep tan na. Che ti la vang chu gampha kisa tho he. Nice, khonom tah he o, lai. Lai bu ka dop diu. Teng chule. Nampi underwear. Acha, acha, acha. Try ni mo ko di lo. Vohsa he, vohsa. Na ne, ko ban he ji lo. Go. Ai ang long, kadam thim he. Ti ha ti da to. Ti o la hul te. Hul te. Nom pen ne, nom pen ne. Kau i ka sun na, mang a ki sun na. Ton ta ka do. Sun lhum ke a va to ji mai. Body builder hon alu so ve. Okay. Khaile, khaile. Bu jong hon ding, sa jong hon ding. Jeh jong kijeh ding, gal jong kap ding. Bana, lai workout, lai hi, nampi pu san insi pai, lai pu hung in, ne do he. Over. Dalambung. The mess. The India flag. Oh, very nice. Masala hin, so masala hin tin. So hi, ipa wa spoon. Hi. Kung. Ahung kai doh te. Adu ada ho na. Hey, okay, Roger. Tengle chilai hi. Asa, vohsa, tengle, tata. Gulto. Gulto chu ne. Ikhat chu. Lunglang a sports nei dite hi, bu keng dite hi. A president. I am. I am Arbi. Chu, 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 hung tao. Hung tao. Ole, ko ha chu. Ko ha chu, chili powder ma. As, azang bol. Mi themkhat a bol ha a, ka lu. Kho jong hung jing go thim thim tan. Tua hi. Me ka kihon nalai ve na, guys. Ayong long. Chi ga veu tin. Chule. Tui hi jingkah pat a ka nei lou hi tan na. Tua hi tui jong anen ji in. Chai ta chapa mi thum in nasatah a tui filter. Boipi lai ta hi. Tahsa di hi jana guys, themkhat hit lou le, hi thei hi, dammo pi thei hi he. This is Google and filter. Chai hin gol chu jong ka kitu uvin. Ting le lengthei jong phung khat ka nei uve. Tun kha malcha me ding. Wow, wow. Spicy. Ahi, bul me. Ka in ne diu hitan, chi. Ka me belu ve, ka ve ka kithu le, o be go jing in. Sponsor, sponsor. Sina ve hotin. Ki phal phal. Lang ve tong o. Contact number 69090405. GPay number he ong boy pu. Lang ve vo kha khana. La. Ai, BB hon. Bu ka hin ne diu tan na. Agei ta ja hi. Kine lou lai. Mudu na wai mo. Sponsor pa hi aum hi na ma hi. Bo sa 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 ta kilo yeng. Di hon tang. Ol ne ta wa video kap ji kai. Che hi na guys. Ban ban. Jan noiya kine jeng ahi tai o. Duty langa khu mi ni na po in. Adang sese hin bu kane ve. Alert, alert. Anga sung langa khun mi ni duty apo in na. Adang ho sese ta hi bu kane o he. Ha? Mi thum lo. Mi ni. Tua hi guys, keiho pu so. Tua hi. Pi ka che diu hi. Tua hi ka ga kigot lai tau hi pu sa kona. Pi dingin ka kalsong doh tauve o. Ajeh chu thil kina ha kijot in na. Tua hin ka kijot pan tauve. Post mun a konin, chomcha khat hijongle kom vel ho hi OP ti tabanga ka ga che uvin, lai hi mi khat aumin. Hijongle chulai a hi mi ni umin. Ajeh chu Peter vang hung kikap pon ti anai a, ajeh chu thal puma kiche ahi na. Thal vang hung kidosah pon tin. Flash. Flash on hi o. Thil ki on. Si ga veu tin na guys. Si hi. Esan te toh i boundary u hitan na. Naicha bou hitai o. Hiche kom vel langa hi OP tabanga chu ka ga che u hi. Keiho pu so. Post min ho jong seida jeng uvin katin che. Hava vang anom phe e tuni ha. Aji jang um poi. Ma hi namu thei uvam guys. Kimu vang kimu poi be o. Kom vel umna ho hi themkhat suhtheng ngai in na guys, tua hi post mun a konin ka kijot tauvin. Lim vang hi OP kiche hi jeh in na. OP kiche hi jeh hin. Lim hi kiche thetna hung kimu lou ding hin, in kihet them diu hin tin. Lai hi masanga loi ho. Mi phabep ache uvin. Tua hi. Mun khat hi thil gin ha kijah in che ahi. Ka ga che u hi, OP. Nung langa hi, last coat pa um in. Ga veu tin na guys. Chule malanga hi loi mi phabep. Ka che uvin. Sopi jong kin kap thei pon tin, chomcha bou kahin kap di dan ahi. Tua hi. Lampi. Ka ho lai tau hi. Lang peh gei a khan mu diu hin na. Loi ho kijot na me. Kit ta ve. Salam khula ne ve na. Mangaripur. Mangaripur lang ahin. Chu ga ve hotel. Cha hi loi ho. Pi ka mo sang. Che loi no na loi ho. Tua hi post nom lang ka le jong kit ta ve. Macha boi um. Bang um poi. Guys, na mu soh kei diu hi na. Sa cha che ja nahi yaar ki hai sab log. Sab aa gaye hote hain. Tua hi. Post mun lang kahin jon kit ta ve. Ka post mun lang, lang khu hin. Ban lang khu le Sante.